Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче демографи ӳсӗмӗ палӑрать. Юлашки ҫур ҫулта кунта 200 ытла ҫын хушӑннӑ. Куҫса килекенсем те ҫулсерен йышлӑ. 2014-мӗш ҫултанпа хулара 2000 ҫын ытларах пурӑннине шута илнӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси хула администрацийӗн тӗп тивӗҫӗ. Бюджет тӑкакӗсен 80 ытла проценчӗ социаллӑ тытӑм валли. Вӗрентӳ енӗпе ҫынсен ыйтӑвӗсене туллин те пахалӑхлӑ тивӗҫтерессипе хулара ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасен 98 проценчӗ ача сачӗсене ҫӳрет. Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ лапамӗсем ҫителӗклӗ, мӗнпур коммуникаци ал айӗнче. Ҫавна кура тухӑҫлӑ ӗҫлекен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Кунта вырнаҫнӑ промышленноҫ предприятийӗсем 17 миллиард тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 16% ытларах. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкернӗ май Михаил Игнатьев муниципалитет харпӑрлӑхӗ ҫӗрсене усӑ курнишӗн аренда парӑмӗ 33 ытла миллион тенкӗ ҫитнине палӑртрӗ, кӗске вӑхӑтра укҫа-тенке бюджета тавӑрма хушрӗ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн икӗ квитанципе тӳлени те пулмалла мар терӗ вӑл. Пӗлтӗр кун пек тӗслӗх хулара пурӑнакансене самай пӑлхатнӑччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Михаил Игнатьев «Грани» хаҫат редакцийӗнче иртнӗ тӗлпулура хуравларӗ. Калаҫу промышленноҫ аталанӑвӗ, ҫул-йӗр, коммуналлӑ пулӑшу, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусем тавра пулчӗ.